Ingvar Ómarsson, til hamingju með sigurinn. Geturðu sagt mér framganginn á þessari keppni? Hvernig fór þetta fram? Þetta byrjaði í rauninni frekar rólega. Við fórum allir hópurinn saman upp grafninginn og í áttina Þingvöllum. En þá sem sagt, fór hann Helgi Berg frá hópnum og hjólaði í rauninni bara einn á undan hópnum. Alla leið gegnum Þingvelli og að Laugarvatni. Þá sem sagt, er hringtók sem við snúum á og brekka upp. Það sem sagt var hópurinn allur saman og sem sagt náði Helga. Svo hjóluðu í rauninni allur hópurinn frekar hratt saman í áttina Þingvöllum aftur. En þar ákvað ég að taka smá sprett upp brekkuna þar. Sá að Helgi fylgdi mig með. Svo kom Hákon með okkur og Benni kom svo eftir honum. Þá vorum við sem sagt fjóri saman. Þá var allir einu komið smá bil í næstu menn. Þannig að við var fljótlega ákveðið að við ætlum að reyna að klára þetta saman við fjórir. Þannig að við kerum svolítið braðan og fórum í gegnum Þingvelli allir saman. Náðum tæplega mínútu bili í hópinn. Þá svona, við erum inni biðum bara eftir því að þeir myndu taka við og keyra svolítið eftir okkur. Því að það var farið að styttast í grafningin og en sem sagt þegar við komum að biðin inn á grafningin, það var 10 km eftir, þá var farið að sjást í hópinn aftur. Þá voru þið greinilega að byrja þeirra elta og svona að reyna að hala okkur inn. Við komum sem sagt, hópurinn við fjórir, við komum sem sagt upp hálfa grafningin. Og þá voru þið komnir ansið nálægt okkur. En keyrslan í hópnum fyrir aftan okkur var alveg þvílík og við rauninni sleit hann upp þann hóp. En þeir komu nokkrir saman eftir okkur. Það var aðalega Hafsteinn og Árni sem voru að keyra þann hóp áfram. En hérna, svo kom sem sagt að brekkunni sem er bara hérna síðasta brekkan, 15% halli og sennilega nervegasta endarsprestur sem finnst á landinu. Það var vitað fyrirfram að sú keppni myndi sennilega vera á milli mín Hafa og Árna. Og við vorum sem sagt 6 manns sem komum í brekkuna saman. Og slitum okkur rauninni frá hinu þrem, sem sagt ég, Hafi og Árni. Og eftir smástund þá var Árni líka farinn. Þannig að þá voru kannski 150-200 metrar í markið og ég og Hafi inn er eftir. Maður er alveg í botni, kominn í 196 í púls og bara ekkert eftir rauninni. Þá sem sagt fór ég að sjá í línuna og ákvað bara ef ég ætlaði að vinna þetta þá þyrfti ég að fara í hallanum. Þannig að ég keyrði burt og setti allt í botn og kíkti fyrir aftur mig og sá að Hafi var ekki að ná að fylgja mér eftir. Þannig að ég beið í smá stund svona aðeins til að ná mig niður, keyrði svo aftur og það dugði til að komast í ölinni. Hvernig finnst þér að hafa svona endasprett? Er þetta bara skemmtileg tilbreyting eða? Já, persónulega finnst mér þetta frábært. Ég svona klifra er svona uppáhald hjá mér, þannig að þessi brekka hentar mjög vel, mikið betur heldur flatur endarspettur. Þetta gerir keppnina mjög spennandi af því að við hérna sést svolítið hverjir eru góðir í brekkum og hverjir ekki. Þannig að það kemur svolítið svona skemmtileg dýnamík inn í keppnina.